Chapter 7, Recombinant DNA Technology. So dalam chapter ni kita akan belajar tentang teknologi yang digunakan untuk produce satu DNA yang kita panggil sebagai recombinant DNA. So dalam title ni ada dua benda yang awak kena take note. First is about the technology. Okay, so kita akan belajar pasal teknologi yang digunakan untuk produce satu benda yang kita panggil sebagai recombinant DNA. Okay, so recombinant DNA technology refer to the technology. Teknologi untuk apa? Untuk produce recombinant DNA. So recombinant DNA itu adalah satu benda lain. Recombinant DNA technology satu benda lain. So do not mix these two terms. Okay, next, what is recombinant DNA? So recombinant DNA merujuk kepada satu DNA molekul yang mengandungi contain segments of DNA from different sources ataupun from different organisms. Maksudnya, dia merujuk kepada satu DNA molekul yang mengandungi segmen-segmen DNA yang datang daripada sumber-sumber yang berbeza ataupun datang daripada organism yang berbeza. So itu adalah recombinant DNA. For example, kalau kita ambil bakteria punya DNA and then kita combine dengan human punya DNA. So bila these two different sources of DNA kita campurkan, so itu adalah recombinant DNA. So next kita tengok apakah yang dimasukkan dengan teknologi tersebut. So the first part in the technology adalah kita akan tengok dia punya tools. Okay, so kamu anggap tools ni macam peralatan. Peralatan yang terlibat dalam teknologi untuk membuat recombinant DNA. So the first thing awak kena boleh explain adalah apakah tools in the recombinant DNA technology. So there are 5 different tools that you have to remember untuk recombinant DNA technology. So the first one is target DNA. So target DNA ataupun sometimes being referred to as gene of interest. So target DNA is basically apa-apa DNA segment ataupun apa-apa gene yang kita nak combine. So nombor 2, second tool is restriction enzyme. So restriction enzyme adalah sejenis enzyme yang kita perlukan untuk cut the DNA, untuk potong DNA segmen yang kita nak cantum. Okay, so untuk cantumkan dua benda, kita kena potong dulu DNA tersebut. So untuk potong, kita guna satu enzim yang bernama restriction enzyme. So kamu anggap dia macam gunting untuk potong target DNA. So third is DNA cloning vector. So DNA cloning vector, vector merujuk kepada anything that can carry. Carry apa? Bawa DNA. Nombor 4 adalah host cell. So host cell adalah usually merujuk kepada bakteria yang akan accept the target DNA. So itu adalah host cell. Yang kelima adalah modifying enzyme. So enzyme untuk modify, untuk mengubah recombinant DNA. Example dia satu saja, which is DNA ligase. So kena hafal ada 5 tools untuk recombinant DNA technology. So target DNA is any gene that is used to produce the desired protein. So apa-apa gene sahaja yang kita nak and that gene will produce apa-apa protein yang kita nak, so itu adalah target DNA. For example, kalau kita nak produce insulin. So untuk orang yang diabetik, orang itu tak cukup insulin. So orang yang diabetik akan ada injection of insulin. So untuk produce insulin protein tersebut, so target DNA dia akan jadi insulin punya gene. Okay, so in this case, the target DNA will be insulin gene sebab kita nak produce insulin protein. So itu adalah target DNA. Okay, next,
restriction enzyme. So tool yang kedua adalah restriction enzyme. Ingat tadi, so kamu anggap je enzyme ni semacam gunting. So it is an enzyme that recognize specific base sequence. So enzyme ini boleh kenal specific base sequence dekat DNA and then cut the DNA at the specific site. So site ini kita panggil sebagai restriction site. Okay, so after enzyme ni potong specific DNA tersebut dekat specific site, so dia akan produce DNA fragment. Ingat, specific site tersebut bernama restriction site. So this is the name of the specific site that can be found on the DNA. So kenapa dia specific? Sebab it can be recognized an enzyme yang bernama restriction enzyme. So enzyme tu buat apa? Lepas dia kenal specific site tersebut, dia pergi potong dekat situ. So hasilnya kita akan dapat fragment of DNA. So ada dua example of restriction enzyme yang kena hafal. So pertama adalah EcoR1, yang kedua adalah SMA1. So E kena huruf besar, R1 pun kena huruf besar. 1 tu adalah 1 Roman, tak boleh nombor 1. Okay, sama juga. S kena huruf besar, 1 ni adalah 1 Roman. Okay, jangan letak nombor 1, tak boleh. So kalau perasan kat sini, Eco dia pergi sengetkan. SMA pun dia pergi sengetkan. So bila awak tulis, awak kena garis semua perkataan yang senget. So Eco garis R1. So SMA pun sama, kena garis 1. Okay, so kalau type bolehlah senget, tapi kalau tulis handwriting kena gariskan. So ada dua enzyme, EcoR1 dan juga SMA1. Okay, so these two restriction enzyme boleh recognize specific site, iaitu restriction site. So ni adalah dia punya restriction site. Untuk EcoR1 dan juga untuk SMA1. So awak kena hafal EcoR1 apakah dia punya site. Kalau SMA1 apakah dia punya site. So dia adalah specific. So EcoR1 site dia adalah GAATTC. Tapi kalau SMA1 dia adalah CCCGGG. So perasan tak, sequence yang direcognize oleh EcoR1 ni, kalau kamu baca from 5 to 3 dekat atas dengan opposite 5 to 3, bacaan dia sama, GAATTC. So dekat bawah pun GAATTC. So kalau SMA1 pun sama, 5 to 3 dekat satu strand CCCGGG. So on the opposite strand 5 to 3 tetap CCCGGG. So itu karakter yang penting untuk semua restriction site, iaitu when read 5' to 3' direction, the base sequence is the same. So ini kita panggil sebagai palindromic. So karakter yang penting untuk semua restriction site mesti palindromic. Okay, so apakah maksud palindromic? Iaitu the base sequence is the same on both DNA strand when read from 5' to 3' direction. Itu maksud palindromic. Literally apa yang kita baca dekat base sequence yang kita panggil sebagai restriction site. Okay, make sure hafal EcoR1 GAATTC, SMA1 CCCGGG. So these two are the example of the enzyme and the base sequence known as restriction site. Okay, sekarang kita tengok apa yang berlaku apabila restriction enzyme potong dia punya specific restriction site. So in this example, kita tengok SMA1 punya restriction enzyme. So dia punya restriction site adalah CCCGGG from 5' to 3' direction. Okay. So bila SMA1 dia jumpa dia punya restriction site, apa dia buat adalah dia akan potong
di antara G dengan C. So, dia akan potong dekat sini, potong dekat sini. On both strand of the DNA. So, apabila enzim SMART1 cut the DNA between C dengan G, yang kita nampak C dengan G tu tengah-tengah. So, tengah-tengah restriction site. So, basically SMART1 bahagi dua kan restriction site tersebut. So, bila bahagi dua, kita akan dapat dua segmen of DNA. So, ini adalah produk apabila SMART1 sudah cut DNA at specific restriction site. In this case, between C dengan G. So, sekarang kita nampak ada dua segmen of DNA. Okay. So, this specific segment of DNA kita panggil sebagai N, hujung. Okay. Dan hujung ini bersifat blunt ataupun tumpul. Sebab dia lurus sahaja. So, itu karakteristik yang penting untuk DNA lepas kena potong oleh SMART1 restriction enzyme. So, dia akan produce blunt end. Okay. So, ini adalah nama. Name of the product after the DNA is being cut by SMART1. Iaitu dia akan produce blunt end. So, next adalah kalau enzim tersebut adalah EcoR1. So, EcoR1 dia akan recognize 5' to 3' GAATTC. So, EcoR1 akan recognize sequence 5' to 3' GAATTC. Okay. So, kalau EcoR1, dia akan potong antara G dengan A on both of the DNA strand. So, kalau tadi SMART1 potong antara G dengan C. Tapi kalau EcoR1, dia akan potong antara G dengan A. So, yang kita nampak, G dengan A ni, dia bukan tengah-tengah. Dia offset sikit. So, kesannya, lepas potong antara G dengan A on both DNA strand, dia juga akan potong all the hydrogen bonds between the base sequence on both strand of DNA. So, kita akan nampak dia macam bertingkat ni, macam tangga. So, itu kita panggil sebagai staggered cut. Karakter penting untuk EcoR1. So, dia akan potong staggered, bertingkat. Okay. So, kesannya kita akan dapat DNA end yang kita panggil sebagai sticky end. So, ni adalah sticky end. Okay. So, kenapa dia panggil sticky end? Sebab dekat hujung DNA ni, kita akan dapat satu segmen yang single stranded, iaitu AATT. So, dekat sebelah sini pun sama, AATT adalah single stranded. So, kalau dia single stranded, dia ada tendensi untuk form base pairing dengan dia punya pasangan dia. Okay. So, yang part single stranded ni bernama overhang. Dia terlebih over dan dia tergantung hang. Okay. So, sticky end dia ada overhang, iaitu single stranded DNA yang unpaired, tidak berpasangan. So, kalau blunt end tadi semuanya ada pasangan dan dia bukan staggered, dia straight cut, lurus. Tapi kalau untuk sticky end oleh EcoR1, dia akan produce staggered cut yang ada overhang, iaitu single stranded DNA. So, make sure boleh recognize mana satu yang sticky end, mana satu yang blunt end. Dan apa sifat penting antara sticky dengan blunt. So, kalau blunt, dia straight cut. Kalau sticky end, dia staggered cut. Yang kedua, kalau blunt end, no overhang.
Tapi kalau sticky end ada overhang. So dua karakter yang penting antara sticky end dengan blunt end. Lepas tu ingat enzim apa yang produce sticky end, enzim apa yang produce blunt end. Okay, next. The third tool is DNA cloning vector. So, untuk DNA cloning vector, ada 4 jenis yang awak kena boleh state dia punya example. So, pertama is plasmid. Yang kedua adalah bacteriophage. So, bacteriophage ni sejenis virus. Okay, and then another one is cosmid. And then artificial chromosome. So, untuk 3 ni, kamu just hafal saja. Dia ada example of DNA cloning vector. So yang awak kena perlu tahu in detail pasal dia punya karakter adalah plasmid. So lepas ni kita akan fokus kepada plasmid. Macam mana plasmid digunakan sebagai DNA cloning vector. Apakah karakter dia yang paling penting sekali. So characteristic of DNA cloning vector which is plasmid. First, plasmid must be able to accept, menerima foreign DNA. So foreign DNA dekat sini merujuk kepada target DNA kita tadi. So kalau kita nak buat insulin, so target DNA adalah insulin gene. So foreign DNA yang kita akan letak dalam cloning vector adalah gene insulin. Okay? So plasmid mesti able to accept the foreign DNA, tetapi accept tu di mana? Dekat satu tempat yang kita panggil sebagai MCS ataupun multiple cloning site. So cloning vector plasmid mesti ada satu sequence yang dipanggil sebagai MCS, iaitu multiple cloning site. So kenapa? Sebab dekat multiple cloning site ni lah kita akan insert, kita akan letak target DNA. So itu first character of plasmid. Iaitu plasmid mesti ada multiple cloning site and the multiple cloning site will accept the target DNA or the gene of interest, for example, insulin gene. Next, second characteristic of plasmid is able to replicate independently of the host chromosome. Okay, so sebelum ni kita belajar untuk replication berlaku mesti mula dekat start signal dia iaitu origin ataupun ori sequence. So maksudnya kalau kita nak pastikan plasmid boleh replicate, so dia pun mesti ada ori sequence. So second component of plasmid yang penting adalah mesti ada ori. Yang pertama tadi mesti ada MCS. Second mesti ada ori sequence. Kenapa mesti ada ori sequence? Supaya nanti plasmid itu boleh replicate independently of the host chromosome. So ingat plasmid lain, host chromosome tu lain. Tak sama. So, kita nak plasmid itu yang boleh replicate sendiri. So, untuk dia replicate sendiri, dia kena adalah start signal untuk replication sendiri, iaitu origin sendiri. So, next, another characteristic adalah possess mengandungi selectable marker. So, selectable marker bermaksudnya satu benda yang kita guna untuk tandakan bahawa kita punya cloning vector sudah mengandungi target DNA. Sebab yang first tadi kita kata plasmid akan menerima target DNA. So macam mana kamu tahu plasmid itu sudah menerima? So that's why kita perlukan satu benda untuk tandakan bahawa plasmid itu sudah menerima target DNA. So that sequence is known as selectable marker. So an example of selectable marker adalah resistance to antibiotic. So ini adalah example dia. Okay, for example adalah satu gene yang akan membuatkan bakteria tersebut resistant kepada antibiotik. For example, AMPR gene. So R tu merujuk kepada resistance. AMP tu adalah ampicillin, sejenis antibiotik. Okay, so kalau plasmid tersebut
mengandungi AMPR gene, maksudnya bakteria yang mengandungi plasmid, dan plasmid itu mengandungi ampicillin resistant gene, bakteria tersebut tidak akan mati bila kita letak antibiotik. Okay, so itu adalah selectable marker. So cloning vector mesti ada selectable marker gene. The next tool is host cell. So host cell usually merujuk kepada bakteria. Okay, so host cell adalah organisms that used to receive the recombinant DNA untuk cloning purposes. Okay, so since kita guna plasmid sebagai cloning vector, so host dia mesti bakteria sebab plasmid hanya boleh dimasukkan ke dalam bakteria saja. So if the bacteria receive the plasmid and the plasmid sudah contain target DNA kita, so itu adalah host cell. Okay, next, characteristic of host cell. So first, host cell mesti able to receive the recombinant DNA melalui proses yang kita panggil sebagai transformation process. So transformation adalah specific name untuk proses yang akan membolehkan recombinant DNA dimasukkan ke dalam host cell. So itu adalah transformation process. Okay, so host cell mesti boleh menerima recombinant DNA tersebut melalui proses transformation. So itu first character host cell. Second character, able to maintain the structure of the recombinant DNA. Maksudnya, selepas host cell menerima plasmid yang ada target tadi, so plasmid tersebut tidak akan hancur ataupun tidak akan destroyed inside the host cell. So host cell kena boleh maintain, kena boleh jaga. So kalau host cell terima plasmid tapi dia tak boleh maintain plasmid tersebut, itu bukan host cell yang bagus. So kita kena cari host cell yang lain. Okay, so next character is to amplify the gene product of the recombinant DNA. So maksudnya host cell bukan sahaja mesti boleh maintain structure of recombinant DNA, tapi dia boleh increase the number of the gene product. So amplify tu maksudnya untuk tambah jumlah. So jumlah apa yang kita nak tambah? Product of the gene. For example, kalau target DNA tadi gene dia adalah insulin, so product dia adalah insulin protein. So host cell kena boleh memperbanyakkan jumlah insulin protein daripada target DNA yang ada di dalam plasmid yang dia sudah terima ikut proses transformation. So the last tool is modifying enzyme or DNA ligase. Satu saja example of modifying enzyme yang awak belajar cumalah DNA ligase. Okay, so DNA ligase sama macam DNA ligase dalam proses DNA replication adalah an enzyme that catalyze joining of the broken parts of the DNA. So in this case, broken parts ni merujuk kepada plasmid dan juga target DNA. Tadi untuk plasmid, saya kata dia mesti mengandungi MCS. Dan MCS itu yang akan menerima target DNA. So basically, kita akan joinkan plasmid kepada target DNA. So untuk joinkan dua benda ni, kita kenalah guna enzim DNA ligase. Okay. So what the ligase will do is, it will join the DNA fragment, plasmid dan juga target DNA permanently by formation of the phosphodiester bond. So sama macam apa yang DNA ligase buat dalam DNA replication. Dia akan joinkan Okazaki fragment by forming phosphodiester bond. So apa enzim tu buat sama, cuma apa yang dia joinkan tu adalah lain lah. So in this case, to make recombinant DNA, so ligase tu akan joinkan target DNA kepada DNA cloning vector iaitu plasmid. So these are the tools untuk recombinant DNA technology.
So the technology that is used to make recombinant DNA. So recombinant DNA pula adalah different segment of DNA that we join up together. For example, joining gene insulin with plasmid.